Belai belai hambai. Jotono chini Monadon Tripura no sai mano. Bini buchuni buchu aphuruni amolni simi dokhol khai phaijak bini jagao. Bo nijeni kolom twi porishrom khaimani rang bai khub kosto khainai rubber kaimani. A rubber no rajya sorkarni sohojogita bai tei rajya sorkarni agriculture department ni chubachu bai Bangladesh ni phainai voter card, ration card kwrwi, obo hai Bangladesh ni phai tongnai borokno labour swnamwi nai, borokni bisingtwi nai bini rubber no tanphai rwkha, nini rajya sorkarni chubamungni bisingtwi. Hinkhe bini rubber tanphaimani bisingtwi rajya sorkarni sopholota wngkha. Khoroksa Tiprasa nijeni rang bai kosto khainai rubber kaimani no nijeni jagao bono rubber kwrwi khainai bikhra khainai, teibo bikhra rubber manani kaisa rajya sorkarni ekta sopholota wngkha tabukni sorkarni bisingtwi. Hinkhe rajya sorkarni a sopholotani bisingo bini belai khe kosto wngkha. Aboni karone chwng yok ya wngwi nai chini ADC o rajya sorkar tak rang rohorya joto kichu khai tongphano ADC ni 1 lokho taka bono chwng chubakha rajya sorkar je tanphai khoti khaimani no rajya sorkar chubaliya, haiphano ADC sorkar 1 lokho taka rwkha. Ai, omo hai kheno Tiprasa no rajya sorkar tei satogwi kaham khe satok tongthung, abono rajya sorkar thangni asa khaio. Hinkhe tini bono chubamani bisingtwi chwngbo sak baithang kisa chubalaikha, chini CM bo sak baithang chubakha bono kisa, omo hai khainai 1 lokho plus tei kisu bono rang chwng chubalaikha. Hinkhe Monadon Tripura kisa kok sana. Belai belai hambai ma rwgo chini bubagrano ano chubamani bagwi. Chini CM sir Charan Jamatia no, ar je ADC government je chini CM sir rokno, MPC sir rokno bo onek belai belai hambai ma rwgo ano phai help khlaimani bagwi. YTF ni president chini sir rok bo bono bo belai belai hambai ma rwgo. Belai hambai ma rwgo chini bubagrano ano chubamani bagwi. Tei bo boni bisingo tei kaisa kok tini ang thangwi phaikha. Jekuno jatiyo dol, tabuk jemon BJP chini Tiprasa ni rubber rok tanphai rinai kaisa sunam khai tongo Tiprasa rokno satogwi nai. Thik omo hai khaino aigi CPM rok satok langkha. Aboni kaisa dolil tini ang thangwi nai phaimani Kalikhola o. Aro nukha Tiprasa rokni jaga no, ADC ni jaga no, ADC o Radhacharan song, o Ranjit Debbarma song, EM, CM tongphuru, CPM tongphuru, norokni oro college khuloknai hinwi sawi nai, parani petwa CPM neta kwnwi no soi nawi nai, abo jaga ADC ni Tiprasa ni jaga no Rajya Sarkar ni Industry Department ni yaphari rikha. Othocho kagojo khe swijak industry khainai hinwi. Public no khe saka, parani borok no khe saka college khuloknai hinwi. Kagojo khe industry khuloknai hinwi swijak. Tei industry no khuloknai hinwi kagojo swijak phano industry ni kuno namu nisan ar jaga kwrwi tini thangwi nugwi liya. Tei aro college bo khulokjakya. Lukurokno mohai khe thokaikha, tabuk khe lukurok borokni jagao rubber bo kaimaliya, borokni dokhol jagao kichu khaimaliya. A jagao tabuk khe trek, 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 trek Bangladesh ni phaini wansarno danani bagwi ekta CPM rok agi je samung kotor tang kwlangkha Tiprasa ni jaga seknani no. A samung kotor no teibo BJP rok kaham khlainai aroni bo ADC o bwskango dokhol rok khaima khe ba tabuk je kisa misa phan tongmani bai phano wansarno bahai khe dawi nai Tiprasa ni jaga sekmano. Amo hai teibo samung kaham kaham rajya sarkar tangwi tongo. Agi bo tanglangkha CPM ni bisingtwi. Omo hai khe tangwi tongma rokno rajya sarkar ni samung kaham rokno tini thangwi nai phaikha ta. Hingkhe abono ang sao, rajya sarkar omo hai khe samung kaham tangma rokno, Tiprasa ni jaga segwi tongma rokno, please ADC sarkar bono samung kaham no ang le chajakya, samung hamya no khaina muchungo, abo cancel khainai, Tiprasa no jaga bagwi riphikhe chajago ta hingkhe, amo khainani samung khai tong. Hambai.